Ya udah kapai karajo ibonyo hati denai mamandangnya jo gaji kete udah semangai juo painyo pagi pulang lalarui sanjo. Walaupun gaji honor tak memadai, asal bangsa pasti ada rasa ki. Basa bala adi Lai dan basa ba mungkin kok Tuhan mau uji kita. Bala adi Lai dan basa ba mungkin kok Tuhan mau uji kita. Walaupun gaji honor tak memadai, asal bangsa pasti ada rasa ki. Basa bala adi Lai dan basa ba mungkin kok